Malvinas 145. Vinoteca El Tronador. Vinos. Era uno de los dos que faltaba, ¿no? En su reemplazo con la 14, Juan Carricar, presentaron en la información la escuelita de fútbol del Club Independiente. Todo bombas y Río. Tandil.
Cerveza y soda San Lorenzo. Pediles al 40. Polito Yrigoyen 918. Pañaco Hermanos, empresa constructora y venta de materiales para la construcción. Más de 50 años